нилъее гьаб кӀудияб гӀатӀилъи кьун буго ахирзаманадаха, динги биччан тун буго, цересел устарзабаз абухъе, ГӀабдулхӀамид устарас абун бугила, бачӀине бугила гьарзаго дин биччараб заман, амма гӀадамал гьеб заманаялъ диналде руссинчӀого, жидерго жаниб гӀумру гьабулел рукъзал къачӀаялде руссине ругелаха. Гьедин заман бачӀун буго жакъа тӀадеха. Нилъ нилъерго рукъзалги, нилъер лъималазул рукъзалги, лъималазул лъимал рукъзалги, рукъзал, рукъзалила абун унеб буго нилъер гӀумру. Жаниб чӀолеб бакӀал, я гьанир, я эхере, киве унги, кидаго жаниб чӀезе бакӀал хӀадурлъулел рукӀунел руго. Нилъеда гьаб «ИмтихӀану саликиналда» абулеб буго, воригийила, нужеца хвалдаса нужго хӀинкъулеб гӀамал гьабугейила. Хвелил абун хӀинкъулеб гӀамалалда даимлъугейила нуж. Хвелил абун щиб гьарма хӀинкъулеб? Гьаб дуниялалда рахӀат щварма хӀинкъула. Гьаб рахӀат тӀаса инадай. Квешаб жо бугин хвел, цӀоро гъурураб, цинги къадада мугъги цураб, жаниб нилъер къаркъалаги турулеб, цинги чӀегӀераб лахӀда гурони нилъер тӀого жо бихьуларо рахӀатал дуниялда вугев чиясда. Гьанже гьаниб рахӀатги гьечӀонани, дуниялги Аллагьас аскӀоб кӀарадул кваркьигӀанасеб гуронани, гьедигӀанасеб гӀаги жинда асул къадру гьечӀебги букӀин лъанани, гьаб тӀаса унеб, бекерун унеб жо гьаб букӀин бичӀчӀанани чиясда, гьаниб гъосие я рукъалъул рахъалъ, я магӀишатияб рахъалъ, я цогидаб рахъалъ гӀатӀилъиги гъос гьабун гьечӀонани, гъосда Аллагьас жиндиего къотӀи гьабураб алжаналъул нигӀматал, барзахалдаги алжаналъе гордо рагьараб, цере аралги нилъеца жидер хьибил ккуралги лъикӀал машаихзабигун, салихӀуналгун цадахъ доваги вукӀине вугол абураб гӀитикъадалда вугонани, гъосие гьаб рахӀат гьечӀеб дуниялда вукӀиналдасаги гӀемерго дуе ине бокьула. Гьедин нилъерго гьаниб хьул халалъулеб жоялда русунгейила. БатӀи-батӀиял минаби кӀодо гьарунги, батӀи-батӀиял цинги дуниялалъул берцинлъалазда хадув векерунги, гӀатӀилъи балагьунги, бечелъи балагьунги вукӀунгейила.